Bobagrani dagi muno borom riwi tini hainu hai tipra mothre shakra grok wati wawi tongmani bisingo phono buthagai tonglia khwai tilo shikor ardiplo bai khobjak pasai bari thamnong wardni roti ranjan kamini thui thangja khoroksa chakra haradal debor mani maikhle pandani bagai je chuklai je chuktui palkhe nogo thangai chubasu khlaika tipra mothani adongro aromanjaka khwai district ni working president titi deborma khwai zonal chairman bishu deborma asramburi Block Committee ni Vice President Sobal Singh Dewan Makobi Kopni Adong Rao. Sar hingkai ang to sal brum no nugui dong nong ni je YouTube channel logo tabo wire nong ni ma nugui dong ta kokon dong togrok se tuimani salok baru ba norong ni nugui dong ta mo hai kai suba wi norok dong mani nong orang dok borai man bo hai kai norok ri tu Actually, 좀 단자니까 매방은 possible. 아니 방에 좀 단자는 미신디는 kok자 이렇게지 좀 약속한 게 약속다가 그 좀 많이 그no 단자는 미신디 잔잔이 쭉도이 레만 미신디가 좀 되네 하जार 랑카 지나니 아우 belai kutukya 좀 저기 부카서이가 좀 누구이 만어 좀 사이만어 비시자니 버럭 해내네요 항아리 부른 가 바게 아거들 저 덤도 공고 수고이바 진이 무슨만 또 진이 카 완충만 또 아무가 좀 플래닝 기가 완충만 또 해줬던 선보 가바이노 진이 부어가라 한바이 말이고 Bini wansungan bisinti, bahwa cuna kabu saraman bisinti, cini param cirago, jadi cini ye sabi sastra mari anda ro, bibinno jagawa para rogo cugya roni, nokung rogo, jungjal pika kai cuma nama kai cung, nicai ongkonan ini cung wansukjak, kebawa kerali jeda kena bisinti ongkore bikin. tambagin nor tini ma de ma pai cini horolal cakra, bahwa tanai kisudeni sikang langmo sasi tanjaka, sorry cayangai, enggak cini Pochin Basebari di number 1 dalam kami ingkai jungu jago kenaiman ka jini bongni no kungo dalai kesep hai mahai jara rogo kisi cha jung jini tarap ne hete bubagaran dagu musinte jini chugyani jara rogo jin param cherogo amai rona kisi cha jini hamjak mani te jini chuba mung bongni no kungo kisa heleng doi nei jung borona kisi cha jini palni nge chung pekya ingka jaga phai manjak pekya jung jotto YTF TWF ini di pramotha di bibinno monitoring ni members di chini central ni leaders rok joto ni mung salia joto ni pal baksakai to jini khatan jakai yaknai chini chukti kai chukchuba lainai ni phale bor ni ko chukchuba na manka chubai manka bor bo chuno chuba jangna ni bangai chuno sep diba mangai chukti bor no chubai manka bor no hame mario te bon no kuni je samurok jahate kaham kurungkai bon no kuni samurok je paithang ni samurok kaham kai ngotadun abono bon thani chini kobong isam tani chini kobong kai bai norok tam tong thogai tinoro subana ma phege cinta kuksang hambai media ta kuksang te saring debani khaka hamya paro tai boba garana khulmu ya paro angta bo kisa sini buku te ani buyungsa sini o sabi sasram barini kaisa bisiwo parani mungka sini mo rotiram para wo kisa sekang salmari wo sini tako horo deborma bo sori sayang mani bagai botini lama sasoi thangka bini yagulo taibo nino bukungo kebo kori ni bagai te bini buma bo chukjaya tai bini buslangkai eme pas mano tabu bini kuno chakri rokreko bo hungkai tangui sana muya bo kuno kaisa kormo khaijana muya o jorawo tini haporong no khibi kalang nam bagai belai no morong no pha kosto nango tai chungki samisa uro phaima ningkai chungtong koi phaima yamo obo hungkai chini bubagrani je wan chuk mani je imang no chung success da khalai mano te chini dot harok je obo hai kurui nukhung morong no chungki samisa chubai rinani ni phaimani o chuba mani bisinti no chungoro kurung kuthuka chini TWF te YTF te sini zonal chairman tai sini takuk advice sinai robotongo sini tiprama thani leader robotongo obo chungjoto no milioi oro kisa khlai kisa suba surina ni phaika obo ni bagai nang joto no hambai mariu bong nong nukhung jahate bongni je bufani samung sotkam khaina ni khamani bhagavan obo hake no bong no kaham khaiye successful khlai o samung sawai thantu
어범가이 고부이 그탈 삼카이는 탕고바 파니 감바 기자 주바소리는 막이 종파요 한바이 저토는 시니몬 기자리가 네네. 아니 시니몽가이 센터니 DWF 바이스 프레시덴트 앙비나말라 데폴 딱고 그는 지리 사서 감자기 수공 팔면 땀 차네.